Chronicle nihna bung 17. Kumpipa in Jehoshaphat a pang. A sikin a tapa Jehoshaphat a lal a, Israel mite dou dingin a kihihhat hi. Huchiin Juda gama kulh nei khopi tengteng ah sepaih a koih a, Juda gam leh a pa Asa in ana lak Ephraim gam a khuate ah galvil mi a koih hi. Huan Jehoshaphat kiangah Toupa a om a, Baal zong lou a, a pu David in a tot masaksa lampi a tawn a, a pipute uh Pathian zong a, Israel mite hih bang hihlou a, a thupiakte a zuih zawk ziakin. Huaiziakin Toupan a khut ah gam a hihkip a, huchiin Juda gam mi tengteng in Jehoshaphat a kipahman a hong pia ua, a hong hau in a thupi hiaihiai hi. Toupa lamah a lungsim a awn a, Juda gam akipan mun sangte leh Aserahte a phiat mang vek hi. Kum thum a vaihawm kumin a milian Ben-Hail, Obadia, Zekaria, Nethanel, Mikaia, Juda gam khuate a mite sinsak dingin a sawlkhia a, Levi mi Shemaia, Nethania, Zebadia, Asahel, Shemiramoth, Jonathan, Adonija, Tobija, Tobadonija a tel tei ua, siampu Elisama leh Jehoramte leng a tel uh hi. Toupa danbu a tawi ua, Juda gam ah a sinsak ua, Juda gam khua tengteng tawnin mite a sinsak uhi. Jehoshaphat thupina. Huchiin Juda gam leh a kim gam tengteng a miten Toupa laudan a siam ua, kuamah in Jehoshaphat a dou ngam kei uhi. Philistia mi khenkhat in Jehoshaphat kipahman a hong pia ua, siah dingin dangka sik leng a pe lai uhi. Arabia miten ganhon belamtal 7,700 leh keltal 7,700 a hon kai uhi. Huchiin Jehoshaphat a hong thupi mahmah a, Juda gam ah kulhte leh thil koihkhawmna kulhte a bawl a, Juda gam khuate ah nasep tampi a nei hi. Jerusalem ah sepaih mi hat hangsan a hauh behlap lai hi. A inkuan ua a omdan uh hichibang ahi. Juda inkuan a 1,000 heutute heutu Adana in mi hat hangsan 300,000 a heu hi. A zom Jehohanan in 280,000 a heu hi. A zom nawn Zikri tapa Amasia bel kiphal taka Toupa adinga kipia in mi hat hangsan 200,000 a heu hi. Benjamin inkuante mi hat hangsan Eliada in thal leh zum zang mi 200,000 a heu hi. A zom Jehozabad in galkap dinga mansiangsa 180,000 a heu hi. Hiai tengteng Juda gama kulh nei khopi a kumpipan a koihte simlouh a kumpipa kianga om gigete ahi uh.